Os traigo estos tacos de carne y queso que vais a alucinar cómo están. Os dejo la receta. Carne picada, cayena, pimentón, ajo en polvo, sal, aceite de oliva. Mezclamos muy bien con la carne, tortillas de trigo o de maíz, las partimos por la mitad, echamos la carne por encima, después el queso, un poquito de aceite, enrollamos, bien enrollados, bien a presión, le metemos un poquito de queso por encima en la air fryer 15 minutos a 180 grados, pico de gallo para emplatar y servir y disfrutar, familia. Vais a flipar. Guárdatela.